hindi, kahit na hindi. Tagalin mo lang yung handbrake. Ayan. Clutch. Clutch, sagad mo yung clutch ha. Sagad na ba? Oh. Permera. Gas, konti-konti. Okay. Alalayan mo lang. Liko. Yung tansyado. Yung way natin. Oh. Clutch. Oh, yung gas. Dumadami gas. Clutch. Ganda. Gas, konti. Konti-konti lang. Yan. Tumutulit. Ulit ba? Agad! Bali, clutch. Pasok tercera. Nakasigunda no? Gas. Yes! Shout out sa'yo! Hindi ka kasi sumama! Gas, konti. Yung way natin ha. Yung way natin ha. Clutch. Hatakin mo pababa. Gas. For yun. Gas na. Tapos yung way ha. Yung way. Yun na. Alalay lang sa brake. Alalay sa gas. Sabihin mo sa akin kapag natatadya mo bumibilis na. Sige. Basta alalay lang sa gas. Makakapunta tayo doon sa kanto ng gas. Pagka naman hihinto na, tatabi mo. Pero naka-clutch ka. Hatakay mo to sa neutral. Yun, ganun lang. Shout out. Ano ba takbo natin? Yung lane natin. Ayan na. Puti na yan. Natatansya mo naman ha. Alas. Konting preno. Tapos gas. Gas. Clutch. Tapos lagay mo sa Saan? number 3. Clutch. 3 pataas lang yan. Gas. Konti. Hop. Testingin naman natin paikot doon. Preno. Neutral. Clutch. Clutch. Neutral. Brake. Konti. Neutral na. Ayan. Tapos? Bitawan yung preno na. Preno. Ayan. Okay, clutch. Clutch. Permera. Yung number 1. Tapos liko mo konti-konti. Sige, todo mo liko mo Gagas na. ko? Tapos gas. Pagkasabay mo lang yung gas, tsaka brake. Ay, gas, tsaka yung clutch. Matatansya mo naman yan eh. Mararamdaman mo yan. Teka lang, pagyari ng motor. Sige. Segunda, ayan, diretso. Ganun lang. Sige, gas. Clutch, tercera. Gas. Galing. Madali na ito si ate. Gas. Gas, clutch, tapos kwarta. Low. Pauwi na ka mo. Low.